Assalamualaikum teman-teman, selamat datang kembali di channel aku Nisha Diari. Hari ini kita akan lanjutin pembelajaran kita belajar bahasa Jerman dari buku Network Neue A1 bab 7. Di sini ada judulnya yaitu Gespräch am Arbeitsplatz verstehen. Artinya memahami percakapan di tempat kerja. Terus di situ judul besarnya Mit wem muss ich sprechen? Dengan siapa saya harus berbicara. Poin 3A di situ ada Laura hat viele Fragen. Laura punya banyak pertanyaan. Hören Sie das Gespräch? Über welche Themen spricht Laura? Kreisen Sie an. Laura punya banyak pertanyaan. Dengarkan percakapan tentang topik apa saja Laura bicara. Centanglah. Oke, jadi kita dengarkan Laura dulu ya. Percakapannya dulu ya dari audio 2.6. Laura, möchtest du auch einen Kaffee trinken? Gern. Dann kann ich auch gleich etwas fragen. Was hast du denn für Fragen? Also, ich möchte nächste Woche am Mittwoch frei haben. Was muss ich da machen? Du musst mit der Chefin sprechen. Warum möchtest du denn Urlaub nehmen? Ach, ich fahre mit einer Freundin und einem Freund zu einem Konzert nach Stuttgart. Wir fahren mit dem Auto und wollen dort übernachten. Ah, schön. Kann ich am Dienstag auch schon um 15 Uhr gehen? Das ist nicht so gut. Die Arbeitszeit ist eigentlich bis 16 Uhr. Aber sprich mit deinen Kolleginnen und mit der Chefin. Vielleicht ist es okay für sie. Hoffentlich. Und unsere Besprechung heute Nachmittag, fahren wir mit der U-Bahn oder mit dem Bus? Gute Frage. Die Firma von dem Kunden ist nicht im Zentrum. Vielleicht fahren wir mit der U-Bahn und dann mit dem Taxi. Und mit wem sprechen wir da? Mit dem Chef, Herrn Palko, und mit einer Assistentin. Herr Palko ist sehr nett. Ich bin schon neugierig. Und dann noch eine Frage. Morgen habe ich Geburtstag. Echt? Wie schön. Ja, und ich möchte gern mit allen Mitarbeitern feiern. Ich bringe einen Schokoladenkuchen mit. Super. Dann können wir am Vormittag zusammen feiern. Oke, tadi kita sudah mendengarkan audio 2.6 untuk poin yang 3A. Sekarang untuk poin B kita harus mendengarkan lagi untuk mengisi percakapan, lengkapi ini ya, percakapan yang tadi dibicarakan, oke? Laura, möchtest du auch einen Kaffee trinken? Gern. Dann kann ich auch gleich etwas fragen. Was hast du denn für Fragen? Also, ich möchte nächste Woche am Mittwoch frei haben. Was muss ich da machen? Du musst mit der Chefin sprechen. Warum möchtest du denn Urlaub nehmen? Ach, ich fahre mit einer Freundin und einem Freund zu einem Konzert nach Stuttgart. Wir fahren mit dem Auto und wollen dort übernachten. Ah, schön. Kann ich am Dienstag auch schon um 15 Uhr gehen? Das ist nicht so gut. Die Arbeitszeit ist eigentlich bis 16 Uhr. Aber sprich mit deinen Kolleginnen und mit der Chefin. Vielleicht ist es okay für sie. Hoffentlich. Und unsere Besprechung heute Nachmittag, fahren wir mit der U-Bahn oder mit dem Bus? Gute Frage. Die Firma von dem Kunden ist nicht im Zentrum. Vielleicht fahren wir mit der U-Bahn und dann mit dem Taxi. Und mit wem sprechen wir da? Mit dem Chef, Herrn Palko, und mit einer Assistentin. Herr Palko ist sehr nett. Ich bin schon neugierig. Und dann noch eine Frage. Morgen habe ich Geburtstag. Echt? Wie schön. Ja, und ich möchte gern mit allen Mitarbeitern feiern. Ich bringe einen Schokoladenkuchen mit. Super. Dann können wir am Vormittag zusammen feiern. Oke, sudah diisi dan sudah mendengarkan ulang untuk jawaban 3B. Nah, kalau kalian belum paham, coba ditranslate sendiri aja. Bahasanya masih mudah dipahami semua tentang percakapan si Laura gitu ya. Sekarang kita lanjut ke poin yang C. Di situ instruksinya markieren Sie di artikel im Dativ. Ergänzen Sie die Regel. Tandai artikel-artikel dalam bentuk datif di latihan 3B dan lengkapi aturannya. Sebelum itu, aku jelaskan pelan-pelan. Semoga penjelasan aku mudah dipahami ya teman-teman. Jadi, dalam bahasa Jerman itu ada yang namanya kasus dalam bahasa Jerman. Ada nominatif, akusatif, dan datif. Nah, kali ini kita akan belajar yang datif. Kita sudah belajar yang nominatif. Nominatif itu kan nominatif subjek.
Sedangkan kalau akusatif itu adalah objek langsung. Kalau datif itu artinya objek tidak langsung. Biasanya setelah kata depan kayak mit artinya dengan. Ini kita juga belajar mit ya. Artinya dengan. Contohnya, ich fahre mit meinem Freund. Aku pergi dengan teman cowokku. Nah, karena ada kata mit, itu kita harus pakai datif. Oke, yang pertama aku jelasin dulu di sini mulai dari der oder ein Freund. Laki-laki ya, teman laki-laki atau seorang teman laki-laki. Nah, kata der ini adalah artikel untuk maskulin, laki-laki, dan dalam kasus nominatif kita bilang das ist der Freund. Das ist der Freund. Ini nominatif ya. Kalau akusatif kita bilangnya ich habe einen Freund. Kalau akusatif. Tapi kalau datif seperti setelah kata mit, dia berubah jadi der-nya berubah jadi dem. Terus ein-nya berubah jadi einem. Jadi einem Freund. Jadi kalimatnya bisa dibaca mit dem Freund atau mit einem Freund gitu. Sekarang kita bahas yang bagian 2 yang netral. Di sini kita lihat ya, yang das atau ein taksi itu kan masih nominatif. Das taksi itu taksi, ein taksi itu sebuah taksi. Nah, jadi das itu artikel untuk netral. Jadi kalau misalkan das, datifnya berubah jadi dem. Mit dem taksi. Terus ini udah berubah ya, ein-nya yang ini berubah jadi einem taksi. Jadi untuk datifnya mit dem taksi, mit einem taksi. Dengan taksi itu dengan sebuah taksi. Gampang ya. Nah, maskulin dan netral itu sama, jadinya dem sama einem. Ya kan, sama kan? Oke, lanjut di bagian yang ketiga. Yang ini, die atau eine, ini adalah feminin. Die Freundin, teman perempuan, eine Freundin, seorang teman perempuan. Nah, untuk feminin datifnya berubah jadi die-nya berubah jadi der, eine-nya berubah jadi einer. Jadi kita isi yang kosong ini dengan einer. Jadi kalimatnya bisa dibaca mit der Freundin, terus mit einer Freundin, dengan seorang teman cewek atau dengan teman cewek itu. Ingat ya, walaupun der biasanya maskulin, kalau dipakai dalam datif, der ini yang dimaksud untuk feminin. Gitu. Nah, yang keempat ini agak beda karena bentuknya plural atau jamak. Oke, di bagian plural ini contohnya di sini di Mitarbeiter atau para pegawai. Kalau jamak artikelnya biasanya di ya. Ini. Tapi dalam bentuk datif berubah jadi den. Jadi kita isi di sininya mit den Mitarbeiter. Gitu. Nah, jadi ini juga ada tambahan n di belakangnya. Kalau plural ada tambahan n di belakang kata bendanya ya. Ini udah dijelaskan di sini. Contoh lain, die Kinder
mit den Kindern. Seperti itu ya. Oke teman-teman, di sini ada tabel ringkasan buat kalian belajar datif. Jadi udah aku bikin tabelnya. Jadi perubahan dari artikel dari nominatif ke datif, kalian bisa lihat der berubah jadi dem di datif yang bagian maskulin, terus eine berubah jadi einem. Terus yang netral, dasnya juga berubah jadi dem, eine jadi einem. Terus yang feminin, di-nya berubah jadi der, terus yang feminin eine-nya berubah jadi einer. Sama yang pluralnya, di-nya ada tambahan n, den plus n gitu ya. Itu udah ada cara menghafalnya biar gampang. Udah aku tulis ya. Oke, kita lanjut lagi ya. Oke, sekarang lanjut ke kotak G yang sebelahnya, yang ini. Mit plus datif. Datif yang muncul setelah kata depan mit atau dengan. Kita lihat ya, di situ pertanyaannya, mit wem fahrt Laura. Laura pergi sama siapa gitu ya. Terus dijawab, sie fahrt mit einem Freund und einer Freundin. Nah, di sini jawabnya mit. Mit itu bagian dari datif, wajib dijawab sama datif gitu ya. Kenapa mit einem Freund? Karena mit selalu diikuti oleh datif case gitu. Jadi telah kata mit ini einem, terus ininya einer. Jadi ini langsung bentuk datif ya. Nah, apakah mit selalu pakai datif? Jawabannya iya, karena mit termasuk preposisi yang selalu pakai datif. Dia selalu diikuti oleh bentuk datif gitu, kayak mit dem Auto, mit der Familie, mit meinem Bruder, mit den Kindern gitu. Nah, orang Jerman beneran pakai datif nggak sih dalam percakapan sehari-hari? Iya, 100% pakai, walaupun kadang mereka ngomongnya cepat atau pakai dialek bentuk datif, tapi tetap dipakai. Contohnya, ich gehe mit meinem Freund ins Kino. Ich spreche mit meiner Mutter, wir fahren mit dem Zug, kayak gitu. Datif ini bukan cuma grammar di buku doang, tapi beneran dipakai setiap hari. Oke, kita coba tulis ya. Ich gehe mit meinem Freund ins Kino. Gitu contoh percakapannya misalkan. Kalau dalam bahasa Indonesia, datif itu apa? Jadi kalau bahasa Indonesia, datif itu kita nggak punya kayak kasus datif ini ya. Tapi kita pakai kata depan kayak dengan teman, yaitu mit den Freund kayak gitu. Untuk ibu, für die Mutter, dari guru, mirip von dem Lehrer kayak gitu. Jadi datif itu bisa kamu anggap kayak kata benda yang kena kata depan dengan, kepada, dari gitu ya maksudnya. Oke, sekarang kita lanjut di poin yang 4 aja, karena yang D itu untuk bermain dadu gitu. Sekarang kita dengarkan audionya. 1. Schorle, 2. Tisch, 3. Bus, 4. Essen, Oke, jadi ini udah menandai apa dibaca S sama SCH gitu ya, yang 4A. Sekarang kita dengarkan lagi dan tirukan, lalu catat kata-katanya. 4B, kita bisa tulis aja tadi yang pertama, 1. Schorle, 2. Tisch, 3. Bus, 4. Essen. Sekarang kita dengerin audio dari 2.8 untuk yang poin C. 1. Fest, 2. Dienstag, 3. stehen, 4. Start, 5. meistens, 6. Stress, 7.
Obst. 8, Vorstellen. 9, Frühstück. 10, Stimmen. 11, Lustig. 12, Durst. Oke, kita tadi udah mendengarkan ya audionya. Udah aku jawab juga, tinggal nyisain nomor 11 sama 12. Aku belum tentu menjawab dengan benar, tapi yang dari pendengaran aku jawabnya seperti itu. Menurut kalian gimana? Kalau misalkan ada yang salah, kalian bisa koreksi ya. Jadi ini untuk pengucapan ST sama SCHT juga aturannya gimana gitu. Terus di sini ada kata word Anfang itu di awal kata, terus Silben Anfang di awal suku kata, di akhir kata am word ende, atau di tengah kata im word inneren gitu ya. Nah, tadi kita udah dengar ya, yang frustuk bacanya frustuk gitu, kayak ada SCHT, berarti yang ini. Terus yang bagian yang lustig itu kayak ada ST gitu ya, lustig. ST ya menurut aku. Atau yang ini, bingung juga ya, karena pengucapan bahasa Jerman sangat sulit gitu ya. Tapi di sini kita udah bahas bareng-bareng dan semoga jawabannya benar. Gitu. Oke, segini aja materi hari ini yang aku bagikan untuk kalian belajar bareng-bareng hari ini. Semoga materi hari ini bermanfaat dan videonya bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe Nisya Diary. Dan jangan lupa komentar juga. Terima kasih banyak yang udah nonton sampai akhir. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum.